Stanisław Baliński, Ojczyzna Chopina. Cóż to była za dziwna, romantyczna pani? Wszyscy się w niej kochali, umierali dla niej. Wszyscy cierpili za nią najdotkliwsze krzywdy, nawet ci, co jej oczu nie widzieli nigdy. Z jej imieniem na ustach w Hiszpanii konali, marząc na złotych skałach o Mazowsza polach. Dla niej w czarnych płaszczach podróżnych zjeżdżali do fosforycznych portów Konstantynopola. Za nią tęsknili długo po nocach i rankach na dalekim zachodzie w Ameryki preriach. I pieśni o niej snuli i o jej kochankach zatraconych, zawianych śniegiem na Syberiach. Mówią im obcy ludzie, po co cierpieć dla niej? Tłumaczą, że nie warto, że jak gwiazda pierzcha, ale oni nie słyszą, na śmierć zakochani. I dalej za nią gonią po lądach, po zmierzchach. I dalej znoszą dla niej pod niebem nieszczęścia śmiertelny chód wygnania na mongolskich mrozach. I w nowe idą piekło, zaciskając pięści na dno upodleń ludzkich w niemieckich obozach. I dalej o nią walczą na Norwegii śniegach i na piaskach Egiptu w rozpalonym wietrze. Umierają samotnie w galijskich szeregach i w Anglii wiecznie wolnej wznoszą się w powietrze. Wszystko dla niej poświęcą i zniosą w milczeniu na przekór wielkim próbom, które los przynosi. A ona, ranna w serce, bezbronna w cierpieniu, niczego od nich nie chce i o nic nie prosi. Tylko czasami nocą, gdy rozpacz opada i gdy Chopin, jak widmo, gra im na pianinie, zjawia się, cała w czerni, staje przy nim blada i śpiewa do nich cicho, że jest, że nie zginie.